Mwana associate wa Wilberforce Musyoka wathi ta wa Chondoni nĩwe ũtũvingũĩa kĩlungu kya wĩa nĩ wĩa. Today is on a Monday ya mũthya ya mwei wa katano, 27th. Matukũ 27 mwei wa katano, mwaka wa 2024, kũyingwa Monday yĩngĩ ya mwei ũyu, twelekele ala matukũ ma mbosi kũtwĩka nesa mwano. Telĩtwe mĩthenya ya nũu tĩtala 28, 29, 30. Basi, mbosi mwatũnea kĩtũ. We, nao nĩtwetelaa o mũno, vamwe imwe imai. Na ũkethĩa mwĩthukĩĩsya na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya wĩa nĩ wĩa. Ĩno nĩ mĩtambo ya Mbaitũ FM, nyie nĩtawa Anita Ndanu ka Mũtongoi. Na mesela mokonĩ make nzaũ ya wĩa. Na Man Mbilo, kĩlungunĩ kya Amũka na Mbaitũ ndĩkwatya ũkewa nesa nĩ Monday, nĩnĩsĩ ingĩ mwamũkaa mũte kwĩw'a ũthi wĩanĩ nũndũ wa hangover. Weekend mwĩ o kũndũ kĩvathũkany'o, angĩ mwĩ o mĩsyĩnĩ mwa travel, angĩ mwathi o kwa marafiki, angĩ o mwetũmĩa naĩ, kana o mwetũmĩa nesa, wamũka ũtesĩ mwĩ wenda ta ũyĩlita, ũyĩlita. Ũyĩthĩa nayo alamu ĩsu ũndũ yĩie, ndĩ ũndũ ũngĩ wĩka. Yu nĩ saa yo manthi, wĩthĩe twamantha mbesa, twavĩndũa mĩkalĩle naku, ĩ mbesa nosyo situmaa ũnengwa ndaĩa. Mbesa nosyo sietae mawalyũku thayũnĩ waku ta mũndũ. Mbesa nosyo itumaa wĩka kĩla ũkwenda, ũkekĩa o kĩla ũenda, ũkaya kĩla ũenda, ũkanyw'a kĩla ũenda, ũkekala nyũmba ĩla ũenda, eh? Syĩndũ sya mũthemba ũsu syonthe syetawa mbesa. So, yu vaa twasya, money is everything. Tũtaisye twĩkambĩla kwĩwa atĩ money is not everything, it is. Mbesa nĩsyo kĩla kĩndũ, nĩsyo kĩtumi tamũkaa tũkĩte kũthũkũma kwĩmantha. Keka ti wĩthĩa twĩ o nyũmba tũkomete. Neena na andũ malikile wĩanĩ yu, yu nĩ saa 4 ndatĩka 19. Athũkũmi onthe tũthũkũmĩlaa mondo, by the way, ũketha yu wĩ mũthũkũmi na wĩseng'a wĩthi va, athũkũmi onthe mombanĩaa vaa. Ithimo sitũ sya kĩseveni nĩ 92.5, Ilovi, Masaku, Kajiado, Meru, Embu na mawĩthĩlũko masyo. Wĩ vaa Makueni nĩ 100.5, wĩ Mwingi 100.4. Wĩ ma Kitui nĩ 106.5, stream live www.mbaitufm.co.ke. Tũfollow nthĩnĩ wa page ya Mbaitu FM, the radio station. Tũfollow nthĩnĩ wa Twitter, Instagram, TikTok, kw'onthe at Mbaitu FM. Na ĩndĩ ũkanifollow nthĩnĩ wa page ya Anita Ndanu ka Mũtongoi. Kũ nĩkw'o tũneenaa ĩtina wa kyathĩ.